Ndikulandileni abale okondedwa kuli lingalilo la usiku wa lero, usiku pa 14 June 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitiliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe ujonena kuti kutangwanika ndi machitidwe a zauzimu kuti anthu aziziona, koma chonsecho sumvera Mulungu ndikutaya nthawi chabe. Kumvera kumaposa nsembe zopsereza. Changamukani okondedwa, mu usiku wa lero ndi phunziro namba 5 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Mateyu chapter number 7 ndime yake ya 21 mpaka ndime ya 23. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, si munthu aliyense amene amanena kwa ine Ambuye, Ambuye adzalowe mu ufumu wakumwamba, koma ndi yekhayo amene amachita chifuniro cha Atate wanga amene ali kumwamba. Ambiri adzati kwa ine pa tsikulo, Ambuye, Ambuye, kodi sitinkanena m'dzina lanu ndi m'dzina lanunso tinkatulutsa ziwanda ndi kuchita zodabwitsa zambiri? Pamenepo ndidzawawuza momveka bwino kuti sindinakudziweni inu, chokani kwa ine inu ochita zoyipa. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingana kuonena kuti kungomudziwa dzina Mulungu sikukupangani kukhala omvera. Kungomudziwa dzina kuti uyu Mulungu, kapena kuchita kudziwa mayina angapo okamba za iye, amene mchauta, amene ndi Yehova, amene ndi Adonai, amene ndi Yawe, amene ndi Chisumbi, wachambebe, wachothamisi, mukhoza kukamba mayina onsewo. Koma kungowadziwa chabe mayinawo ndi kumawatchula mayinawo sakupangani inuyo kukhala omvera ndi wochita zimene Mulungu akufuna. Ayi. Kudziwa ndi kanthu kena, kugonjera zofuna za Mulungu yonso nkanthu kenanso. Ndi chifukwa chake alipo ambiri amene amatha kutchula za Mulungu, amatha kudziwa kuti kuli Mulungu, ndipo mitima yawo imavomereza, koma savomera kuchita chimene mawu a Mulunguyo amanena. Okondedwa, kukhala membala wa mpingo sikutanthauza kuti mumagonjera Mulungu. Ayiso. Pali zifukwa zambiri zimene anthu amakhalira membala wa mpingo, zinaso kuti muzimvetsetse zomupatsa pake zosathandiza ulo pang'ono. Wena ali kumembala wa mpingo chifukwa akufuna kwa maudino, wena ndi mamembala wa mpingo chifukwa chakuti amadiya zinthu zopezeka kumeneko, wena kungofuna kukhala pa mpingo chabe kuti mwina akadzamwalira maliro wawo adzayimbireko, wena atadzabebe. Zifukwa zina zimene anthu amakhalira mamembala a mpingo nzoseketsa. Wenanso ndi membala wa mpingo poti adakwatiwa kapena adakwatira ndi munthu, wena poti makolo adapeza akupemphera mpingo umenewo, basi nawo sadangokhala nawo momwemo, koma pa nkhani ya kugonjera ndi kumvera zimene Mulungu akunena sakwanitsa. Okondedwa, Mulungu akufuna anthu adutse pokhala membala chabe, koma azichita zimene Mulungu akunena. Mpena malemba anenetsa, musakhale ongomva mawu a Mulungu chabe nkumazinamiza, koma khalani akumva ndi kuchita mawuwo. Ogonjera ndi chimene Mulungu ayembekeza. Ameni. Okondedwa, kumachita zauzimu zoti anthu nkumakuyamikirani sizitanthauza kuti Mulunguso akugwidwa nazo mtima. Ayi. Kulipo okondedwa kumachita zauzimuzi anthu nkumombera m'manja. Kulipo kumachita zauzimuzi anthu kudziwa kuno nkumakuyamikirani komatu kukukwezani, koma yeti Mulungu akakuyang'anani nkumona kuti kumapa pali mkunja teretu, munthu wochita zonyasa, munthu wachabechabe. Nkuteka sikuti mmene anthu akukambira za inuyo ndekuti Mulunguso akukamba zomwezo. Kuyamikira kwawo akuyamikira malingana ndi mmene wakukudziwirani, ndi mmene inu mukuchitira kuti mwina mukuwasangalatsa, koma nomudziwa kuti Mulunguso ali ndi ndondomeko zake, ali zofuna zake, ndipo ngati munthu sachita monga mmene Mulungu afunira ndekuti mmene ndi zero. It's not always, abale wanga,
kuti anthu akamati akukambakamba za wina wake kapena akukambakamba za inu namakuyamikira namakugomerani kuti anika mtengo kuti nesa muchita bwino, it means mulunguso pa mpando wake akugwidwa nanu mtima. Okondedwa, mulungu amagwidwa mtima ndi iwo amene adzichepetsa ku mawu ake ndi kumachita zimene mulunguyo akufunadi. Ngati mukuchita zimene zili pa mtimadi pa mulungudi, mulungu adzagwira mtima. Koma ngati simukuchita zimenezo, mukungoduduka ndi zauzimu zimene anthu akuziona, anthu ndikumaziyamikira, okondedwa mudziwe chauta sakondwa nazo ayi. Ndipo palibe cha nzeru chimene chikhoza kuchitika. Okondedwa dziwane kuti chiyembekezo cha mulungu ndi kuti munthu wina aliyense azichita zimene mulunguyo amafuna, ndipo kupanda kutero ndiye kuti suli wake wa mulungu. Chiyembekezo chimene mulungu ali nacho nkunena kuti wina aliyense amene amamudziwayo, amene adankhulupirirayo, amene membera wa mpingoyo, amene ndi mkhristuyo, azichita chimene mulungu anena, adzigonjera ku chifuniro chake cha mulungu. Chimenechi nchimamayembekezera, ndipo ngati munthu wachitadi chimenechi, mulungu amakondwera, mulungu amasangalala. Ndipo ngati suchita chimenechi, ndikuti iweyo suli wake wa mulungu. Nde munena bwanji kuti sindili wake wa mulungu? Onena kuti ndili membala wa mpingo. Inde mpingo ukhoza makupanga recognize ngati munthu wamphamvu ndi munthu wodalirika. Pa za mbuyezi mwina dziko likhoza kudziwa ngati munthu nkumakupatsa maulemu oyeneradi munthu wa mulungu, yeti kumwamba kukamakuona kumati uyu ayi si wa mbali yathu, ndi ndani amene chifukwa ali kupanga promote za kumidima osati za ife. Kukudziwa mmene dziko likukudziwira kukhoza kukhala nkosiyana ndi mmene mulunguso akukudziwira. Mwinanso kudzidziwa wekha kuti ndiwe wauzimu, yeti kumwamba kusakudziwa, kusakukuzindikira kuti ndi wauzimu, ndi zotheka. Mawu amene takuwerenga abale wanga ndi Yesu amene akuyankhula mawu pa verse namba 20 kuti siyense amene amanena kwa ine kuti ambuye ambuye, ameneyo akalowa kufuma kumwamba ayi. Yesu mwini akunena mawu amenewa kuti saliyense amene tikhoza mangomuona kuti uyu achita zauzimu, apa akuyimba, awa akulalikira, awa akuchita so izi, sikuti onsewo poti achita zimenezi, it means akuchita moona mtima ndipo kumwamba akalowa. Yesu akukana kuti dzina langa akutchuladi, dzina la mulungu akutchuladi, ulalika akuthyapa, zauzimu akuchita, koma sikuti pakuchita iwo izi zitanthauza kuti ndi anga kumwamba akalowa. Ayi. Ndipo akunena mawu amene akalowe nanga ndani, ndi amene angachite chifuniro cha mulungu. Ndekuti wani kupanda kudziwa chifuniro cha mulungu ndi ngozi. Kungochidziwa chifunirocho koma osachichita ndi ngoziso. Kumalimbana nacho chifuniro cha mbuyecho ndi ngoziyo. Mulungu ayembekeza kuti munthu wina aliyense adzichepetsa ku chifuniro chake, ndipo ayenda mzimene mulungu yafuna ndi kukhala mchimenecho. Monga ndakuonetsana abale wanga zimene adachita Yesaya, zimene adachita Hoseya, zimene adachita Ezekieli, kudzichepetsa ndipo nkumvera zinthu zonekera zovuta zopatsa mnyozo ku dziko, koma zidapereka chimwemwe pa mtima pake pa mulungu. Oterewa ndi amene akalowe kufuma kumwamba, akudziwa kuti mulungu akufuna chiyani, ndipo saima omwepo ayi, amachita chimene mulunguyo akufuna. Amene ndi amene akalowe kumwamba. Koma osati ayi kumangothamanga nazo zauzimu, koma to akati ayimbe koma mbali naye samumvera mulungu. Amene wayi akungothandizira kutchukitsa za dzina la Yesu, koma kufuma kumwamba palibe gawo la. Okondedwa, ngati pali chinthu chopweteka ndi ichi chakuti munthu utangwanike ndi kumatchukitsa za Yesu, utangwanike ndi kumayimbira za Yesu, utangwanike ndi kumapita patsogolo za ufumu wa kumwamba, kupereka chuma chako, koma yeti iweyo sukuchita chimene mulungu akunena kumwamba, kuti ngakhale ungamatchule dzina lake, ngakhale ungamamudziwe, koma sikuti kudziwa kokhaku, kutchula kokhaku kukupanga ukalowa kumwamba zero. Kumwamba kuyembekezabe
kuti uchitebe chimene chikhala chifuniro cha Mulungu. Kumwamba kuyembekezabe kuti ugonjelebe ku chimene Mulungu adanena. Kumwamba kuyembekezabe kuti ukwaniritse chimene mawu ake amanena. Ukuna verse limeneli lilipangitsa kuzindikira bwino zimene zinapangitsa ena kufunsa Yesu kuti atamva zimene Yesu akunena m'mitu mwawo mudabwata nkufunsafunso akuti, kodi Ambuye ndiye ndi ndangati amene akalowe kumwambako? Ngati nkhani yake limene ndiye Yesu sanatchule nambala, akuti koma inuyo yesetsani kulowa pa khomo lopapatiza. Kunena kwina inuyo yangomverani chimene mawu a Mulungu akunena. Mukalimbana mafigara zikuvutani, mukalimbana nkudzifananitsa ndi anthu ena zikusautsani, chilipo apa nchakuti inuyo simwamva zimenezi. Yesetsani kuti muzichite. Chifukwa okondedwa, alipo anthu ena amene amadudukadi za mbuyezi koma akadziyang'ana ndi zambiri zimene samumvera Mulungu. Koma kunenanso kwina Yehova sakukondwera nawo, sakukondwera olo pang'ono. Akamayang'ana Yehova akungopukusa mutu. Ndi chifukwa chake ndimeneyi kuti ambiri adzati kwa ine tsiku limenelo, ife tinkanenera za inu, ife tinkadutsa ziwanda mdzina lanu, ife tinkachita za mphamvu mdzina lanu. Atikukhala ngati kunkumbutsa atu mu Yesu kuti Ambuye munikaniranji kumwamba kuno kuti ndilowe nawo? Kodi mwandiyiwala ine? Ine tunduja ku Malawi ninkachapa gospel. Mundiyiwala ine? Suja ndachita deliverance mdzina lanu. Mundiyiwala ine? Suja ninkanenera mdzina lanu. Mukundiyiwala ine? Ngati panali munthu wokwapula nyimbo za matamando a dzina lanu ndali ine, nde mukunena bwanji kuti choka kwa ine? Bible likuti ndipo ndidzawauza momveka bwino kuti chokani kwa ine, sindimakudziwani. Ayi, sindimakudziwani. Okondedwa, mawu wawa akuti pamenepo ndidzawauza momveka bwino kuti sindinakudziweni inu, chokani kwa ine inu ochita zoyipa. Mundiye mundimvetsetse, akunena kuti ochita zoyipawa ndi ndani? Ndi wanthu amene ankanenera mdzina la Mulungu, ndi anthu amene ankadutsa ziwanda, ndi wanthu amene ankachita zodabwitsa zambiri mudzina la uzimu omwewo. Ndipo zimene atchula papazi ndi zimene masiku athu ano zikubeba, ndipo ozichita izi palibe angakayikire kuti awanga uzimu. Ayi, anthu amene akati akwapule gospel anthu kumakukusa mitima ndi kumakula wawa kulalika adakonza. Vanthu amene akutulutsa ziwanda ndi mphamvu, vanthu amene akupereka mauneneri ozama ndi akliye. Koma tamvani Yesu akuti sindimakudziwani. Kunena kwina akuchita izizi osati ndi connection ndi Yesu. Ayi, funso nkumati nanga akuchita izi ndi connection ya ndani? Bible likuti chokani kwa ine ndidzawuza momveka bwino kuti achoke kwa ine inu anthu ochita zoyipa. Ndiye kuti amachita izi ndi connection ya kumidima, popeza sadamvere process imene Mulungu amafuna kuti omtumikira akhalire. Pali ngozi apa okondedwa, pali ngozi apa. Musapusa ndi mphatso zimene zikuonekazi, musapusa ndi kutchuka kumene anthu akutchuka, musapuse ndi izi inuyo munkhoza mazengati kuti muchita bwino. Koma chimene mukhazikikepo ndi chakuti kodi Yesu akundidziwa ngati mwana wake? Kodi Mulungu akundidziwa ineyo ngati omkhulupirira? Kodi kumwambaku ndikuchitazi ndi amene akundichititsa? Chifukwa kulipo kutangwanika nazo yeti ukupanga zinthu zakumwamba. Tsonafuza nkumati nanga zikutheka bwanji? Mdierekezi poona kuti wavala nkhope ya zauzimu amayikamo zake mkati mwakemu, iwe kuti uzidudukabe nkumathamanga nazo ngati kuti ukuchita zabwino, koma yeti ukutumikira mdierekezi. Ukadzidzimuka pokukana kumwamba. Awatu Yesu akukhala ngati akupereka profesi yakuti tsiku limenelo anthu ndithu ndidzawakana kuti inu ayi, inu ayi, inu ayi, inu ayi. Iwe kumene umati ukufa umafa ukukhulupirira kuti umanende ndalimbana nako kulimbana kwa bwino, ndayigwira ntchitoyo ndipo ndatsiriza njira yanga, chotsalira ine nkalandira mphoto. Ukafema sopa Yesu akuti sindimakudziwani. Ambuye nkundidziwa kwa muri yewo lakudziwa yosakudziwa nkomwe. Nanga ndakuti zotheka
Malawi kukudziwa, dziko lapansi kukudziwa, koma Yesu wosakudziwa. Kudziwa kuno kupatsa maulemu kumati iweyo ndiwe man of God, woman of God, koma maso pa Ambuye akamakuona kuti gulu la athakati aufiti anthu ochimwa, umodzi wa iwo ndi ameneyo. Zikutheka bwanji izi? Zikutheka chifukwa munthuyi sadagonjere ku chifuniro cha Mulungu. Pali ngozi apa. Okondedwa, mu usiku wa lero mutalingalira, mukamachita zanu za uzimu, kodi kumwamba amakudziwani? Kodi Yesu akanena mawu kumwamba kuti kapolo wanga okhulupirika, puma mu mtendere wanga, mutachoka mdziko muno? Ndikulalikira izi chifukwa chiyani? Ndikufuna ndikuthandizeni kuti musakhale inu anthu ongoduduka nawo uthenga, vanthu ongoduduka nazo za uzimu, koma yeti palibe ubale olo ndi umodzi womwe ndi Khristu Yesu. Pali ngozi. Musakhale inu othamanga nawo uthenga, ochita nawo za uzimu, koma yeti mukuchitanso zoyipa zambiri popeza simukumvera ndi kugonjera chimene Mulungu akunena. Okondedwa, Mulungu ayembekeza ndipo Mulungu afunitsitsa kuti iwo amene adzitchula ngopemphera agonjere ku chifuniro chake cha Mulungu. Mawu a Mulungu awatsate moona mtima, mosawonjezera kapena kuchotsera. Akhale wanthu auzimu woona mtima, wothandizidwa ndi mphamvu ya Mulungu, osati wochita zosangalatsa miyoyo yawo. Akhale wanthu amene adamvera Khristu Yesu ndipo amatsogoza Khristu Yesu ndipo adadzipereka kwa Khristu Yesu moona mtima. Samangotchula kuti anthu awaone ayi, amatchula izi popeza ali mzimenezo moona mtima. Kondedwa, pakulingalira za chimenechi ndimamva chisoni ndi maliro ambiri a anthu otchula kuti akhristu ametayika. Kodi sakadabwitsidwanso motero kumwambako? Zilipo zina zimene anthu timauzana pansi pano, timanena pochita izi walowa kale, pochita izi walowa kale, koma dziwani mawu a Yesu lero akutikumbutsa kuti si yense amene amanena kwa iye kuti Ambuye Ambuye ameneyo kuti akalowa ayi, koma akalowa ndani? Malemba akuti ndi yekhayo amene amachita chifuniro cha Mulungu wakumwamba. Pamwamba pa za mipingo, pamwamba pa zofuna zake, pamwamba pa zofuna za dziko, iye amachita chifuniro cha Mulungu. Amenewa ndi amene akalowa. Tadziyang'anani, mukuchita chifuniro cha ndani? Pa zambuyezi mukuchita motani? Kulankhula kwanga kwa madzulo alelo ndikuti bale wanga musapuse, chonde musadzipusitse. Ndikuti popeza awo amandidziwa, awo akundiyamikira, awo akundombera m'manja, ndiye kuti kumwambaso zili bwino si choncho. Kulipo kukhala kwabwino ku dziko lapansi, kulipo mdziko lino makuombireni m'manja, pamene kumwamba kupusa muti kuti uyu ayitere. Ife sitimudziwa ngati mwana wathu. Kondedwa, mukumbuke kuti ngakhalenso mnthawi imene Davide amadzozedwa kukhala mfumu, mtumiki wa Mulungu Samueli adapusitsidwanso ndi maonekedwe. Ataona ana akuluakulu amphamvu, akuluakulu ake a Davide akubwera, ana a Jese, adafunafuna kuti komatu Mulungu ndiye kuti wadzisankhira mkuluyu wadzitho wamphamvu. Koma kumwamba kuti aya amene ndamukana. Iwe kuyang'ana maonekedwe, koma ine sindiyang'ana maonekedwe, ndimayang'ana mtima. Izizi Mulungu sadaleke, akadayang'ana bechoonadi m'mitima mwa wanthu. Mukadziyang'ana abale wanga, choonadi chanu pakuyima inu ndi Mulungu chili bwanji? Mukadziyang'ana ndi kudzifananitsa ndi Yesaya ndakuphunzitsani uja, mukudzipeza kuti muli pati. Mukadzifananitsa ndi Hoseya ndanena uja, mukudzipeza kuti muli pati. Mukadzifananitsa ndi Ezekieli ndaphunzitsa kale uja, mukumadziona kuti inuyo muli pati. Okondedwa, chikukhala chopweteka
ndiganize maso pa Ambuye kuona anthu ambiri amene dziko limati awa ndiwo, koma kumwamba kuti awa ngosayenera. Musakhale tu ino abale wanga, musakhale ino otero. Bwanji mupange chiganizo mu usiku wa lero kuti ine ndidzamvera chimene Mulungu wanena. Sindikufuna kungokhala wongonena kuti Ambuye mwafegi ndi mabwatabwata phu ayi. Ndikufuna kutsindika kuchoka pansi pa mtima wanga kuti ndimatsata Mulungu moona mtima ndipo ndimachita zimene Mulungu wanena. Ambuye akuthandizeni abale wanga pamene mukudziyang'ananso mupaderadera, mutamva za uthenga uwu kuti okalowa kumwamba ndiwo amene adzamvera Mulungu, adzachita chifuniro cha Mulungu, osangotchula za Mulungu yompakamwa kapena kumangoyendayenda kumakamba za Mulungu ayi. Akufuna kuti okamba za Mulunguyo, otchula za Mulunguyo akhalenso ochita chifuniro chake choona mtima. Ambuye akuthandizeni kwambiri pamene mudziwunikanso mu usiku wa lero. Madalitso kwa inu, chisomo chikuchulukireni. Amen.